Guys, hari ini gua main palang pintu. Nah, ini dia teman-teman kita. Kita main di Komplek Deplu. Tuh nganten laki-lakinya udah datang nih. Tunggu video ya. Nanti video selanjutnya. Bang, berhenti bang. Ya bang. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, bagai kawat tulang itu sih. Ini rombongan dari mana mau kemana? Ke kampungan gua kudu permisi bang. Oh, kalau lewat abang, kamu abang masih permisi. Ah iya bang. Nah, yes. Nah, belum mau kayaknya lah ya. Kopi baru duduk sekali. Bang, anteng-anteng anak ramat rame-rame bang dorongin peti. Iya. Aneh berserombongan dengan segala hormat. Tolong diterima bang dengan senang hati. Wah, oh diterima katanya bang. Nah, diterima bang. Itu mah urusan gampang. Lu harus Oh, gitu. permisi kampungan gua. Oh begitu bang. Sebelumnya ani mohon maaf bang kalau kedatangan aneh berserta rombongan kurang enakin ya bang. Ya. Tadi abang. Sebelumnya saya ucapin bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Sipang Siwon. Lah ambil telepon bang jadi sampai. Emang gua mau tanya siapa yang keluar bang? Oh, siapa yang keluar? Ah, ah. Siapa yang datang bang? Oh, siapa yang datang? Keluar ngapain? Tadi ini nih bang. Bang siapa lagi bang? Bang Malik, mana enggak? Lah pakai lu tanya bang rombongan besan bang baru sampai. Oh, rombongan besan. Kalau ambil pengeresan buat di Serampet, beli nasi uduk di kampung sawah. Jauh amat bang. Emang di sini nggak ada tukang nasi uduk? Kalau emang rombongan besan udah pada nyampe, silakan duduk di bangku saya, bang. Disuruh duduk bang. Bangkunya mana? Hah? Oh, no, ada di dalam. Bang kalau beli nasi uduk di kampung sawah, ongkos ke kampung yang kulotin. Ah, Kalau rombongan disuruh duduk di bangku yang tersedia, tolong bang, rombongan segini banyak dihormatin. minta dihormati katanya, bang. Bang, minimal banget dikasih bangku, seduhin kopi, kasih rokok dah sebungkus. Bang, kalau minta ongkos buat mobil ojek, ulu-ulu segala apa? Kalau emang minta dihormati, emang sini bawa siapa, bang? Bos pakai tanya bawa siapa? Bang kalau ulu-ulu segede tambah, Dingin, Yes banget ini. Dingin-dingin bang mencuci kaki. Eh pakai lu tanya gua bawa siapa nih? Gua lagi bawa Bang Malik, calon pengantin laki tuh. Gantengnya sama bang, 11-12. Iya, gua kan sini, Bang. Bang, kalau abang dingin-dingin, kalau abang makan-makan dikit, bisa nangkap, bisa bantunya. Kalau abang lagi ngiring pengantin laki, Ah, pantun gua tuh ambil. Ah, iya. Pantun gua. Bang bisa ngangkat, bisa bantunya, ntar gua siapin bebek sebelahnya. Kalau emang lu lagi ngiring pengantin laki, kalau pengantin perempuan, ayo siapin bang. Begitulah. Ah, Kalau makan bawang diselipin, pisang nangka bang, pisang batunya. Kalau pengantin perempuan lu udah siapin, lah tolong bang, bukain pintunya. Buset, enak aja buka pintunya. Lah kalau nggak dibukain nggak bisa masuk bang. Tuh bang, Gitu doang bang. gitu aja. Oh begitu doang bang. Ah, Bang, pepes pedang enak rasanya. Aneh siapin bang sayur kimpulnya. Iya. Kalau abang jatuhin palang dadanya. Aneh, aneh udah siapin tukang pukulnya. Eh, lo lawan nih. Ayo. Eh bang, gua punya pantun buat lu. Apa? Ya apa? Joglo bukan sembarang joglo. Rumah joglo banyak tiangnya. Oh gitu. Eh bang, gua jago bukan sembarang jago. Iya. Sampai sekarang gua ada tandingannya. Oh ini. Wah, ya orang aku ke lapangan. Makanya yang pitik satu. Ya sarapan ya. Cukup bang, gitu aja bang. Buset deh kamu datang kemari-mari. Ambekan. Bang, lu kita doangan bang, beksi lu bang. Gua punya batu bang. Bang, lu tahu dengan Jawa bang? Pasti lu tahu kali semanan bang. Lu mau tahu namanya Jawara bang? Nih, gua tunjukin gua punya permainan. Ayo dah. Loh, Kuah iya. Makan bakso. Racun lu. Iya. Lu pesennya mie kuah apa mie goreng tadi? Mana jawara lu ada lagi? Mana Jawara aja, mana lagi? nih, bang. Bang, lu jangan pada bacot, Bang. Oh gitu. Ayam kate masukin di kuali. Iya. Daun sawi dibuat jawaban. Bang, gua teh anak Betawi asli. Gua tunjukin punya permainan. Oh gitu. Kelamaan, kapan gua mau ngopi ini? Mau ngapain bang? Sambut jadi, pantun jadi. Jadi bang. Gak mau, sia-sia punya kekuatan. Bang, kalau emang jalannya ke Depok, jalannya jalan Cakrabuana Selatan. Jalannya lewat petukangan, lu kata tadi lu punya kepelan, tapi gua punya cakrapan. Bang, pelit sumbunya hitam. Apa? Oh, Hitam ya? oh, Enggak, ada yang hitam. Gelap. Ulang, Pak. Ulang. Bang, pelita sumbunya hitam dipasang buat penerang. Ini hari kita berantem. Terwujud siapa yang menang. Bang, makan kue pancong di atas seserang gonggong. Bang, lu jangan banyak cincong. Kita buktiin siapa yang banyak Kopet. Balas, jadi lawan. Masih TK. Iya. Ngadu sama temennya. Ini rumah sakit nih. Ini langsung kejang-kejang. Ya lu. Mana lu? Nih, pakai tuh. Bang Malik mau sendiri, mau ngelawan diri katanya Bang Malik. Sendiri lawan Bang Malik. Pukul pakai tuh, kata cincin pukul. Ini lu pada main krok-krokan nih. Royok. Royok. Ya, udah, langsung merah ini. Ayo kalau emang lu jawara buktiin sama gua, Bang. Dan teleponnya. Cepat. gerobak nih bang. Iya. Sotomi. Sotomi. Tommy. Lu jatuhin gua tapi belum tentu bisa jatuhin gua. Ya kayak gini aja gua jatuhin apalagi lu. Habisin bang. Anak TK mulu bang. Enggak, ini. TK. Suruh belajar baca dulu. Kirain apa ada gua ini. Kadang dia. Lawan gua nih. Eh bang, golok bukan sembarang golok. Golok dipakai di tangan kanan. Eh bang, lu tahu itu tenggorok. Gua belah, gua cincang jadi delapan. Pulang aja buset. Ah, ngeri lu ngeri. Takut bang, takut. Ngeri. Udah bubar gua. Enggak bang, ini tanggung jawab gua udah ada janjinya. Iya. Lah, yuk. Lak-lakan dulu bisa. Lak-lakan dulu bisa. Ayo bang, habisin gua kalau. Oke. Sorry, bang. Gua punya pantun. Tang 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 teng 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 tong tong. Lu jangan banyak nantang nanti gua teng teng masukin ke tong. Buset gak sopan lu nenteng gua. Sampah bang lu. Eh bang, gua tanya sama lu. Lu siap di antara? Siap gua. Bang Malik, lu siap di antara? Penonton, lu siap di antara? Kagak bang aja. Tapi gua gak siap. Di antara gua. Tapi gua Jangan siap di antara lu. Ayo lu. Ayo Keringet dingin bang dia bang. Nih tebas. Ajar bang, ajar. Bang, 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 ajar bang. Sabar, sabar. Gua putusin tangan lu. Nah. Putusin batang lehernya, putusin. Putusin. Mau cincang enggak? Jadiin jinjang. Udah. Wah ini. Nah, Utang gua masih banyak bang, lu mau bayarin. kalah juga bang. Nih, Gua. gua gua balikin nih. Sini. Cicilannya belum selesai. Bagaimana bang? Jago-jago abang udah kalah. Apa rombongan lu boleh masuk? Lalu bang, ada syarat lagi bang. Apalagi bang? Bang, ketagina obat yang malaria besi lama pasti bekarat. Lu dari tadi parme ilmu dunia, gue pengen lihat bang ilmu akhirat bang. Bang, besi lama emang banyak karatnya. Tolong amplasin bang biar licin. Eh pakai lu tanya ilmu akhiratnya. Nih orangnya gua udah siapin. Udah siap. Kepada dia. Nih, sini nih. Ah, di situ. صلى الله عليه وسلم بمحاسن الأخلاق بوتنيق كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من الأحلك من نبذ السبقا وأوسى.